Iya! Tabi peninga. Selamat kitai betemu baru lalu selamat ninga ke cherita lalu selamat beperindang kitai ba Dian Linang Channel ke pagi tu. Nyadi endang munyi ku aku seagi-agi bisi peluang, bisi masa aku tetap datai becherita ke kita, merindang kita laban diri empu pan rindu mega ninga ke cherita ari nya aku enggai enda ngenatai kediri enti ku bisi peluang. Pama aku nadai datai angka peluang nya nadai meh udah dicuri pengawa bukai. Aaa nadai meh mega aku datai au. Nyadi penatai aku ke pagi tu peninga ka nampung ke kita cherita Dundang ba tusun ke 29. Nyadi. Tusun ke 28 cherita Dundang tu deleka ka aku naka bala sida Dundang iya ke ka nitih ke munsuh ngalah ke rumah sida Lumpong nya suba. Amat teruk enda rumah sida Lumpong nya laban bala sida Marang suba deh. Tang benasip ke Dundang. Enti nadai Dundang angka ka ne nadai tinggal sida. Tang laban Dundang ke bisi agi ke sida nya bisi ngerari kediri suba bepadah ngagai rumah garan kin. Nya iya ke agi idup. Iya ke tinggal dia abis. Kenu ko laban kena puas ati meda rumah bansa diri bala diri nyudah dikachau orang baka nya sida Dundang tu. Enda nikal taja pa udah mujur ngalahka sida Marang deh. Agi ka ngiga laban nemu bisi bisi munsuh ngelarika diri. Ngiga sida uhh lebuh sida ke ngiga kenu ko cherita Dundang enggau Agan bisi bulih pala maya nya. Dundang bisi bulih empat igi pala nyadi Agan bulih dua igi. Taja pen udah bulih dia agi enda puas ati sida iya. Laban da temu sida sigi agi bisi munsuh ke ngerari kediri. Pia deh ko. Nyadi tan pajak sida bejalai ngiga bekau munsuh iya ke mulai kediri. Sigi amat agi bisi. Nyadi da peda sida iya bekau kenu ko cherita endang sigi bisi bekau pantap nemu nya bekau pantap mansang suba nemu nya bekau pantap orang ke pulai tu. Pia deh ko. Tang enti nitih ke nya sida ke nemu macha bekau nya nemu meda bekau pantap baru enda. Kebuah nya temu baru iya ke mansang suba bekau pantap nyudah layus agi. Daun penyudah layus gi, bekau pantap nyudah rangkai gi, tang tu bisi agi baka bekau ka begetah-begetah. Kenu ko baru meh nya. Nyadi te dipajak sida iya aja nitih ke bekau nya. Nyadi pejalai sida iya kenu ko cherita enggai nyadi laju endar. Kebuah ke enggai nyadi laju endar Dundang nama dikira ulih meh Dundang nya laju tegal. Tang iya ngira bala iya enda ukai sama negal iya magang. Ari nya iya nyau nganti orang nya ukai ketegal iya takut nya enggai ninggal ke sida nya. Takut ke bisi munsuh ngelalai kediri sida enda tetan kediri lagi. Aa nya kebuah Dundang tu iya nyadi ketuai kayau sida iya enda ninggalka bala betul penemu Dundang. Taja pia nemu nempu tegal kering iya enggai ninggalka bala. Ti ditinggalka nama penyadi sida nya. Ti tak dipa munsuh. Aa meka nya ko kitai ngiring orang endang sigi anang jauh ari orang. Yo tau bejalai meh sida iya kenu ko peda bekau nyu majak baru ditemu sida iya amat agi bisi. Tang bekau iya ke nikal ke baru nya peda nadai mayuh. Au dini ka mayuh deh iya ke dulu agi ngerari kediri suba bala sida Aran, sida Upong, sida Janggak, sida Barin, sida Kubau, Ampik kenu ko nya udah dulu agi lama. Nyadi bekau ke baru kena mayuh dipeda nya meh bekau berubus enggau bagin anembiak tuai rumah Marang deh. Nya ke dudi nyadi sida suba lapan enam iko mati berubus enggau bagin pulai dulu laban enam iko bisi rindang malok tekalong ke sirat suba. Ti kita ingat iya ke mati laban Dundang enggau Agan. Ooh sida lalu majak ke pejalai kenu ko nitih ke bekau nya tadi. Makin lama makin baru ga bekau nya dipeda. Nyadi pia mega sida iya nyau majak semak sesemak ngagai bekau orang ke nyau balat udah nya. Reti iya pama bekau nyau balat tadi ga bekau nadai mayuh bekau dua iko bekau ke baru. Tang udah tu, meda bekau tak baka ke bisi bekau kin kitu. Iya ke ditujah sebelah nya. Enda nemu bekau sida nama, tak ada pelaba ke diundang tu meh menua orang. Kitai meda bekau tu nyau bisi bekau pulai mansang. Reti nya bisi rumah orang enda jauh ari tu. Nyadi kitai enda tau enda bejaga, enda tau enda bejimat. Pia deka rundang. Iya ke selalu temu aku pama bisi meda bekau pulai mansang. Endang sigi semak enggau menua orang, rumah orang. Nyadi kitai belubah aja singkang lalu dinga ke. Pia deka rundang mesan bala sida iya. Anang ngandal ke siko aja ninga ke iya. Laban kebuah aku munyi nya, angka pending siko tak enda lansik. Nyadi kitai bela mending ke magang. Ni nemu kita ke manah agi pending, angka ke lansik agi pending. Ulih kita ninga angka utai ke enda dinga aku. Pia deka dundang. Laban dundang endang semampai dulu ke sida iya. Nyadi leka kitai dulu sida dundang tu ke nyau udah semak ke bekau ke balat enggau baka kitai nyidi babi nya neh pama bekau balat tau dipa endur nya baka nya meh nya. Diatu kitai nyau ngenang bala sida segana bala orang ke enggau aran ne bala sida aran ne ingat kita segana nawi ilap enggau sima apui enggau unjin unjin au unyin unyin sida tu suba kenu ko cherita enda enggau orang ngayau laban sida ke bisi bini enggai ke ngeribat tang meh sekali tu lebuh sida aran ke. Pulai ngayau orang ke dikarap sida udah nadai dikandal ke agi nya. Tuai rumah Marang iya ke bisi taring babi suba ulih laban dundang. Tang ingat kita ukai dundang munuh enda nemu tak mati lemi tulang nya. Tumbuh tak mati. Tentu bisi orang ke nulung dundang nya meh baka ke ngelaban tuai rumah Kuyat enggau tuai rumah Lapiak suba nya. Nyadi kenu ko cherita sida tu tadi iya ke ngerari ngerari kediri nyu berasai enda nyamai ati sida dia. Kebuah sida tu enda nyamai ati ingat ke marang ke udah udah alah laban sida dundang suba udah mati meh nya. Agi ga ngenang utai ke disebut berubus enggau bagin lebuh ke mansa rumah endur sida segana endur sida aran nya diau, sida lapan iko rari nyadi ka bisi pulai berubus enggau bagin aja kini ke bala iya ke enam iko nya. Nya ga dikira sida aran tu. Da pelaba ke laban tu udah kelalu lama sida enam iko nya nadai ga mansa tu. Tentu sida enam iko tu bisi hal, bisi utai ngachau. Pia deka runding sida aran tu. Nyadi kepuas ke berunding baka nya, iya pen bisi penangi lalu berunding sida sekengka sida ke dia enggau bala sida segana. Anang kitai diau ba tu. Tak enda nyamai ati aku. Pia deh ko aran. Nyadi enda alah kira kitai ke lelak begaga ke endur diau nadai ngawa nya. Ari seput kitai ke nyau. Nyadi aku berasai enda nyamai laban meda bala berubus enggau bagin iya ke enam iko ke danti sida ari nya tak nadai pulai. Pia deh ko. Aran bejaku enggau sida dia. Nyau baka ke Aran nya nyadi ketuai sida deh. Nyadi amat munyi ku deh nyau unggal. Pia ku sida segana. Manah kitai tak ngiga dini ke patut dok kitai diau. Nyadi enti nitih ke iya tak nyidi bekau berubus enggau bagin nya. Ngambi ke kitai tak begulai enggau sida nya enda nyamai diau kediri beketo. Lama laun da pansa orang meto munsuh tentu nyidi bekau. Pia deka sida iya. Amat nya. Nyadi enti kitai ka mupuk anang bangat laun. Nyadi pegila mupuk kitai. Pia deh ku sida iya. Nyo nama deh. Amat hari siti nadai ngira utai ke mayuh da bai sida iya. Laban hari nya udah suntuk amat deh. Udah lama sida nya dia. Enggai ke munsuh enti amat nitih uhh bekau sida berubus enggau bagin endang sigi ka datai dia. Pia deh ku runding sida aran. Tiga sida utai ke enda entu diguna, utai ke nyengala ke dikena, utai ke diguna aja. Nya ke dibai sida. Kenu ku nya nama atar kesuah sida bejalai ngerari kediri ari endur nya nyidi bekau berubus enggau bagin. Laban sida tu enda nemu dini menua berubus enggau bagin, nya ga orang ke ngayau mansa nya suba ngemai sida iya. Tang sida lalu ka nyadi sekali tu sida iya rari ngiga bekau berubus enggau bagin. Laban berubus enggau bagin tu ke tubuh dua aja suba deh laju meh seduai iya nadai utai danti nadai utai dikenangi mulai kediri. Kenu ko cherita nyadi sida segana tu tadi lalu nyidi bekau nya. Temu belama meruan bisi belama ga bekau nya. De de peda sida. Nyadi enti iya nengah ai enggai meh. Datai ba pantai nya ngah pemintas semua nya utai ke dipeda iya ke nengah tanah bekau pantap. Enggai enda mantap kayu. Uji enti kitai rari ngelalai kediri. Anang bepantap kayu. Enda orang nemu bekau kitai. Tang sida tu bepantap ke kayu. Sida iya penggai ke tesat mega kena sida ngelai jalai. Enggai nyadi enda bepantap kayu. Amat ga aku pan enti bejalai sigi pantap ku kayu. Pantap ku lalu tikal ku ke belakang kin. Baka nya sayang aku ngambi aku pulai lalu nyidi ujung kayu nya deh. Anang ngerebah ke bukai deh. Enda ke belakang ke mua rebah ke deh. Enti deh ngerebah ke mua, enti deh tesat orang nemu ngiga deh. Tu bekau iya rebah kitu. Nya tuju kitai ke bejalai ba kampung enggai kita enda nemu enti kampung enda kala tengah. Pantap kitai kayu kini deka bejalai kiya ngerebah kau enggai ke dek tesat lagi enda tepulai kediri. Ngambi orang ke ngiga dek nitih ke bekau patah pelepek de nya. Iya manah enda anang tetap pelepek ke enti pelepek ke endang sigi nitih ke tunga pejalai dek. Tang enti dek rari ka antu aaa nya baru netau baka nya tunsang. Kelepek ke dek bukai enti dek rari ke antu de kampung ngambi antu nitih ke pelepek nya laban iya anang agi nitih ke pelepek. Nya nyu bisi tip mimit ditu kena kitai madah ke kita. Nya nyadi kenu ko cherita bala sida aran tu tadi nyu ke puas iya bejalai dia meh sida iya tak tetemu ke. Rumah dulung rumah orang. Kenu nyuk puas tu aku ke nyebut tu enda lama. Nyadi tu nyu udah lama sida bejalai kepuas nyidi bekau berubus enggau bagin ne tadi. Sida temu ke rumah orang. Nyadi datai di rumah orang dia sida lalu ngangau orang dia lalu nyaut sida iya, sida lalu kangau ke orang niki. Laban nya ke bansa diri nadai beleman, sida nya terima orang diau dia laban sida tu madah ke pemerinsa diri, madah ke pendiau diri, madah ke utai ke dikenangi ke sida iya. Nyadi sida tu kenu ko cherita bisi nyebut marang. Berubus bagin utai ke disebut. Ooh pia bisi begulai enggau sida nya. Pia deka orang enggau sida betemu nya bisi nyadi kami tu suba nebai mara nya ngayau ngiga munsuh ke benama Dundang. Tang meh datai din betemu kami tu. Betemu enggau rumah sebuah. Da pelaba ke rumah nya sigi ukai rumah Dundang. Nyalam-nyalam sida tu. Sida iya nemu ke bendar iya. Tang rumah nya lingkup laban kami keterubah. Tak sekali datai orang ngesah. Angka nya kini Dundang pia deka. Sida Aran te. Ka ngemula sida nyin deh. Laban ke bendar Marang tu suba sigi ngiga Dundang tang laban ketegal sida takut nya kebuah ngemai ngagai rumah bukai. Deh pelaba orang ke ngesah nya angka Dundang. Nyadi nya ke besatup enggau Marang deh peda kami. Nyadi peda ta rebah Marang kami lalu ngari kediri. Pia deh ko si Aran nya becherita. Apu. Marang rebah. Nadai kami ditu enda nemu marang nya. Enti inya tak rebah laban Dundang munyi ku kita. Nadai agi orang ke dikarap kitai ba endur tu, ba menua tu. Kengka kami ke ditu endang sigi siku marang nya aja. Orang ke dikarap. Enti nya udah rebah enda nemu ku enggau. Kitai bukai tu anang nguji-nguji. Pia deh ko orang ke endur nya nyadi sida tu ka nentu ka amat, amat kena marang nya rebah. Nyadi iya ke dipeda mata. Iya besatup enggau nya. Enti ka nemu berita ke bendar iya ke nyengala agi berubus enggau bagin nya ke begulai amat enggau iya suba iya ke dudi ngerari kediri. Nya tanya. Pia deh ko Aran, iya dini enu berubus enggau bagian diatu deh. Nyadi kami tu ke datai kitu endang sigi nyidi bekau seduai nya ke mulai kediri laban kenu ko berubus enggau bagian sida tubuh lapan meda marang nya ke nyau udah rebah sida ngerari kediri. Nyadi enam iko dudi berubus enggau bagian dulu nya ke sidi kami bekau tu nyut temu kita kitu. Pia deh ko Aran bejako enggau orang enggau sida betemu dia enggau ba rumah nya deh. Apo enti pia aram kitai ngagai rumah sida marang kin nanya ke rita berubus enggau bagian nya. Enti marang nya amat mati laban munsuh parai kitai tu. Nadai agi orang ke kala pia ku sida iya nyadi kenu ko tenda betangguh dia meh sida te lalu ngemai ngagai rumah Marang nya. Marang nya tuai rumah nya. Te datai meh sida dia sida lalu ngangau. Maya sida ke ngangau kenu ko cherita nyuka engketut berubus enggau bagin laban dikira sida iya musuh ke ngangau nya nitih ke bekau. Tang sekali malik ke baruh peda sida iya. Ukai munsuh. Nyadi orang ke nitih kia pan peda sida tak aran mupung bala sida nya tadi. Apu. Bayak meh kita nya nemu ngiga kami kitu. Pia deh ko berubus enggau bagin enggai nyadi enda nemu endang sigi nitih ngiga bekau. Pia deh ko sida aran. Ni bala ke bukai deh bala sida. Iya ke malu sirat Tekalong suba bisi betemu kita bisi datai ba rumah kita. Eh tak nadai meda orang anti nganti meh kami nganti sida ke mansa tang nadai meda orang datai. Nyadi enda nyamai kami diau din tang mupuk nitih ke bekau seduai. Nya nasib entu lalu betemu kita ditu bisi orang enggau begulai ari ke kediri din. Pia deh ko Aran. Apu anti baka nya bisi enda meh penanggul. Pia deh ko. Nyadi orang ke enggau sida nya betemu tadi iya ke enggau sida aran nya betemu kenu ko cherita nya sida adup, sida usin, sida taruk kenu ko. Nyadi sida tu orang ke ba rumah ipang ooh pia deh ko berubus enggau bagian. Tu niki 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 kitu ditu kitai berandau. Pia deh ko berubah enggau bagin deka ngau sida niki. Ih enda dasuh kita niki-niki meh sigi ka berandau enggau seduai. Pia deh ko sida tuai rumah tuai rumah Ipang Adup Usin enggau Taruk. Niki sida kia sida aran penggau niki. Nyadi sida lalu nanya ke berita tuai rumah Marang amat kena utai ke tusi sida aran sida Upong tu. Pia deh ko. Oh, enggai nyadi enda amat, mata kami empu meda. Pia deh ko Berubus, enda nya meh kami ngelari kediri. Enti sema Marang nya tak mujur ngalah ke mensia ke kering ke nama Dundang nya. Angkat magang kami tu laban bisi agi bisi bala sida ke nyau kedugau ke nyau enda entu dapat agi. Tang meda marang nya ke nyau udah lemi tulang nyau rebah laban Raja Berani Iban nya kami ngelari kediri. Ti kami enda lari kami tembu meh laban Raja Berani nya agi tegal agi kering dipeda. Enda ibuh kira enti bala nya angkat magang. Pia deh ko sida berubus nya kabuah ngerari kediri apu enti baka nya nadai penyadi meh kitai tu. Pia deh ko Tuan Rumah Ipang enda alah laban meh nya Iban nya baka ni ko chara kitai ka ngelaban enda meh nya alah nyadi baka ni ko runding kita nyadi. Kami tu dulu dipansa iya enti sida nya amat bisi ngiga kitu. Laban munyi ko utai ke ditusi sida aran bala kita iya ke enam iko tinggal dudi nya lalu nadai datai. Tentu munsuh nya agi nyidi bekau nya. Angkai enda puas ati kita udah ngalahka rumah sebuah. Enda nyeriah nya datai ditu. Pia deh ko. Tuai rumah Ipang nya tadi. Au nya enda ga nemu iya ke nitih enggau enda. Tang bala kami ke tinggal enam iko nya entuk sehari tu menarai pulai. Pelaba aku endang sigi bisi pengawa sida tu, bisi hal. Pia deh ko berubus enggau bagin. Nyadi meda baka nya kenu ko cherita orang ke rumah Ipang nya. Nyau nadai penemu agi. Laban enti munsuh nya amat datai kia endang rumah sida iya dulu dipansa. Nyo nama deh dia meh tuai rumah Ipang lalu begumpul ke orang ke ba rumah Marang ke engka ke agi bisi. Nya nyadi sida ke ba rumah Ipang begumpul begulai enggau orang ke ba bala sida aran ke ngerari kediri suba lalu sida segana sida ilap sida apoi. Nyadi bini sida nya asuh sida iya tinggal ba rumah Marang dia. Nyadi ke engka bala ke agi bisi ba rumah Marang lalu begumpul magang ngagai rumah Ipang. Laban enti munsuh nya datai endang sigi mansa rumah Ipang dulu. Nyadi bala kini indu orang ketuai nembiak asuh rari ngagai rumah Marang kin magang. Ngetan kediri din pia deh ko. Ngai ke nyadi ke penanggul enti sida iya enggau beripa ke ba rumah Ipang dia. Nyadi tu rumah Ipang enggai ngemai nembiak, enggai ngemai orang ke udah tuai endal, enggai ngemai orang ke indu diau dia. Enti ba rumah sida dia. Kitai nganti kira ngambi ke setarang dua tu. Kapa enda sida begelumu ba rumah kita tu dulu. Pia deh ko rumah Ipang. Manah kitai tu tak begumpul ba rumah kami dia. Nyadi kitai besedia amat enda tau enda ngering. Nyadi kitai ke beripa anang ba tanju aja anang ba tisi beraya rumah diperabung ngicha ke jauh agi utai dipeda. Iya malam hari ngipa ba perabung. Pia deh ko aum toi rumah Ipang. Gaga sida jalai manah ngah belakang rumah jalai ke perabung deh enggai ke peda sida enggai ngaga ngah mua rumah laban enti munsuh datai enda endang sigi ngah mua nya deh. Kenu ko nyadi tiap tiap malam sida tu endang sigi bisi beripa ba perabung ba tisi beraya rumah macam endur sida ngipa. Penatai munsuh. Kenu ko, nyau dua tiga hari sida udah ngipa nya tang munsuh empai datai. Leka kitai dulu, sida tu ke beripa ba rumah Ipang dia. Ba perabung nya mayuh ukai te ukai te ba tanju aja. Macham endur endur sida beripa laban sida sigi ngira munsuh enda sigi agi nitih. Bekau hari ke enam iku nadai pulai nya. Nya sida nemu. Nyo nama leka kitai meh sida nya. Diatu kitai nyu ngenang bala sida dundang ke nitih nyidi bekau munsuh nya tadi. Bekau sida berubus sida bagian nya. Nyadi kenu ko sida tu nyau datai ba rumah sida segana suba. Laban ke puas meda bekau mansang kin kitu. Apu. Pia deka nunang. Tu rumah orang deh. Enda ke nya bangat panjai mimit pandak endar ke nya. Tu meh orang ke ngempu bekau nya. Pia deka nunang. Bah rumah ke panjai nya anang nganti malam kitai niki. Tak siang hari tu. Nadai nya deka nangi ke pia deh ko Dundang. Nyadi kenu ko cherita bisi meh nyebut enggai bisi nyebut ka tang Agan nadai kala nyebut jaku enggai laban Agan tu siko mega orang ke baru ka ngangkat-ngangkat kediri iya nya ukai bukai endang betunggal anak menyadi apai Dundang deh anak Sebau anak Sebau enggau Unyan suba. Nyadi iya nya baru ka ngangkat diri berani nya. Iya nyadi ke sapit Dundang ke diatu. Nyadi sida iya kenu ku cherita lalu nyedia kediri. Orang ke tuai-tuai nadai mentu ka deh tang bala ke nembiak. Nembiak ke bala sida mikau sida dana sagai beruk kenu ko. Nyadi pia mega nembiak ke ba rumah garan nya deh bala sida alut sida kubai awat enggau achun ka nya. Uhh nyadi sida nya tadi lalu nyubuk lubah-lubah. Bala ketuai laban mata kena entu lansik agi ninggal kediri tang enti munsuh bisi. Rari ngagai sida kia sigi satup sida ko mayuh orang ketuai tu ditu. Kenu ko nyaa nama deh tak niki meh sida kia subuk belubah lubah. Terubah sida iya niki laban hari ke sehari ninga ku utai ninga tak sunyi ba rumah nya. Baru rumah sida iya Ninga ku utai nadai ku utai bejaku. Udah datai ba tisi beraya ne, ninga nadai utai dinga ka deh baru rumah. Enti bisi munsuh, geregal orang kelia ukai nya pisit deh. Deh peda orang deh baru rumah udah deh ruruk orang ari atas. Tang sida tu nadai ngira nya. Enti malam engka sebut begege nyadi tu te siang hari sida ke baru rumah. Tang nadai ninga nyawa orang nasib endal. Nadai ninga nyawa nya. Nyadi meda bekenya kenu ko cherita. Dia meh sida tu tadi enda senang ati kini ku orang ditu. Pia deh ko. Sida lalu bebebai niki ke rumah. Tang niki meh sida ke rumah peda tak nadai utai agi derumah dia. Apu. Nemu penatai kitai mensia ditu. Orang ditu. Pia deh ko Dundang. Peda tak nadai siko diau di rumah ditu. Hah kini ku orang tu deh. Pia deh ku Dundang nadai ngachau. Sida udah nemu penatai kitai tunu aja rumah tu. Pia deh ku Dundang. Nyo laban hari kena sigi siang hari. Nadai entu utai ke nangi lalu dibai Dundang tunu rumah. Au tunu sida rumah. Nah sapa ke bisi meda orang ke dia ngempu rumah nya bala sida segana nyudar hari. Pulai ngagai sida berubus kin. Kenu ko, tang sida udah ngipa ba rumah ipang dia. Uhh. Nama retung meh rumah sida segana nya. Nya ga rumah endur orang ngetu-ngetu baka nya ngenduh-ngenduh deh. Sida segana tu ukai te ngaga rumah manah, ngaga rumah tegap. Laban sida tu baka orang ke enda entu tetap diau ba siti endur enda nyamai pindah, diau ba siti endur enda nyamai pindah. Laban nadai orang ngering ke sida iya. Semadi meh bisi tetemu ke orang ke baka enti baka marang tu suba agi idup nya baru sida ka netap kediri begulai enggau marang. Baka nya penemu sida iya. Tang marang iya ke dikarap nyau udah alah laban dundang. Nyadi kenu ko cherita sida tu tadi udah ngelila ke rumah nya angus ngetu dia sida iya. Enda. Bedau ngiga kini ketunga pejalai munsuh enda nyidi bekau agi ngetu dia. Angka munsuh bisi mulai kediri kiya. Pia deka runding sida tang sida enda entu ngayan kediri udah nunu nya lalu belalai. Ngipa munsuh angka bisi nikal. Nya ga chara sida iya. Tang enti sida iya sehari Dua hari da enti nadai ga. Nadai murah sapa ka nikal kia. Amat aruh iya nganti baka nya. Kadang-kadang deh udah rumah da tunu orang da kumbai sida udah pulai munsuh ke nunu rumah. Ari nya orang ngempu rumah kadang-kadang ka nikal lebih agi baka tu laban rumah ke nadai duan. Nya utai ke danti sida dundang tu. Tang menama utai ke danti. Nadai nikal. Nya nyau meniga hari empat hari meda munsuh tak nadai nikal kia. Nadai murah tu. Pia deka rundang nyadi berengkah baru kitai. Nyidi bekau munsuh tu kujung ke agi. Iya pama iya bisi bekau beketo tentu bisi rumah orang baka kitai ke nyidi tu. Peda tu nyau bisi rumah orang taja peda panjai tetap bisi orang. Pia deka runang. Nyadi kitai anang mantul seagi agi empai temu ke rumah orang. Laban sida nya enti enda dalah ke kitai tetap deka ngachau deka ngiga kitai kin baru depupuk sida baka nya nama penyadi baka rumah lumpung nya. Laban kitai kena nemu laun ngesah peda deh. Enda mayuh sida de mati laban munsuh. Nyadi nya utai ke dikenangi sebedau nya nyerarai ngagai rumah bukai manah kitai ngiga dulu ngambika sida nya nemu jera pia deh ku Dundang. Kenu ku cherita sida iya lalu berengkah bejalai mupuk. Ari rumah sida segana tadi ngiga dini tunga tugung rumah munsuh nya. Nyadi sida tu mupuk bejalai ngiga tunga tugung rumah nya jam kitai pan nyu udah manggai ngagai 30 minit peninga au cherita Dundang ba tusun ke 29 leka ka aku ditu. Nyadi tusun ke 30 dinga kitai baru ba maya ka datai nyadi bekeni ku enda sida Dundang tu. Maya ke betemu enggau rumah ipang nya ila laban orang ke ari bala sida segana suba orang ke ari rumah marang empu deh bala sida berubus engka ke agi idup semua nya debai tuai rumah ipang betugung ba rumah dia beripa dia semina bala nembiak orang ketuai orang ke indu deburu ngagai rumah marang kin magang. Tang ba tusun ke datai kitai ninga. Tampung nya. Nya aja. Meri besai terima kasih ngagai kita ke meruan duduk deruai. Arap kita teperindang, mujur dalam semua pengawa. Tuhan merekat kitai semua.